বরণ করে নেবেন। Omo Koromsora mondolni odin chwng Koratuisora bazar. 145 poribarni 377 voter. Oro Motha tongo, CPM tongo, o duita dolni mainly tini Bharatiya Janata Party jogdan khaikha. Mondol sabhapati no khoboi, chini MDC o oroni Sanjay Das no khoboi, chini Rajyoni Janjati Morcha ni soho sabhapati Patiram Tripura ex EM bo, tarpore Rajya Committee ni tongo Rabindra Chakraborty da, chini BJP Pradesh ni Rajya Netritwo, taibo mondol iyani jela ni tongo chini Janjati Morcha ni secretary rok rajyo ni, to joto milwi chwng o jogdan program khaikha. Oro onek din pore, 5-6 mas pore ang hapkha, hinkhe taibo wngnai jogdan, chini aro khobor tongo, Mukhyamantri, tarpore chini Rajya Sabhapati borok bo phainai, tai bisi din kwrwi, 10-12 din, 15 din ni bisingno taibo chwng jogdan khairinai, taibo kotor wngnai abo. Tini to matro 145 poribarni 377 se, phainai salo teibo hajar hajar voter phainani omo hai chwng bai jogajog narwkha. Sir, tei kaisa swngmung, bwskang 2024 o to chongmari wngna thangwi tongo Lok Sabha. Abono twi nini uansukmung bahai, nwng teisa omo hai khe bachai phina da je purbo ason ni? Ang asa khaio dol ano abar ticket rinai, karon ang thanai 5 bosoro emon kono samung tangjakya jeta dol ano ticket riye tongnai. 235 ta proshno parliament o ang tisaka, abo written akare bukhuk bai samani, abo ang on record sai tongo, 92% attendance. Bharatiya Janata Party bibhinno ano o 5 bosoro daityo rikha, Janjati Morcha ni rajyo sabhapati hisabe daityo samlokha, soho sabhapati hisabe ang tabuk daityo samung khai tongo. Pura Tripura rajyo ang guri tongo, ebong ani Purbo Tripura ni emon kono mondol bad kwrwi ang booth level, shakti level thangwi tongo, public somporko relation. Ebong agini MP rok jeta ba Juron Babu, Jiten Chaudhary, borok jeta khorcha khai manliya, rang abo porjonto tubui ang khorcha khaikha aro. To o elakani unnayonni bagwi ang jemon rail wngtho, lama wngtho, twi, hor, current, chini Darlong somprodaini sakao Kokborokni CBSE o Kokborok chalu khainani, Eklavya Vidyalaya, Sainik Vidyalaya, tourism, emon kono bishoy bad kwrwi ang parliament o tisai romliya. Tripurani jeta jeta chini public ni demand, abono ang tisai romkha. Central netritwo bai alochona, montri bai alochona, o Dhalai jelao ang MP wngmani pore montri bai alochona khai, pradhan montri bai alochona khai, emon bhabe kendriyo montri rok phaikha jeta aboni age kono itihas kwrwi, eto record porimane phaikha. Miya bo Unakoti jelao chini kendriyo montri phai. To kajei omo birat poriborton. To kajei Narendra Modi ji jebhabe samung tangkha, public bo bai tongo. To kajei party oboisoi borok bichar khainai, haino hai ticket rinai, abo ani torof theke ang asa. Kintu chini to dol jeta siddhanto nai, abono chwng dolni kormi hisabe chwng samung tangnai. To kajei ang positive, ang omo uansuk tongo. Sir, bwswk jodi puitu tong je tabuk to Bharat haktor nangwi je birodhi party tongnai rok bo, 26ta party rok je thansa wngwi borok bo batalainani wngjak, hakhe yang norokni je batainai rok bo norokni single agenda no hwnmano, abono tini bwswk jodi puitu tong je kwplai wngnai hinwi? Dol thansa wngma bai kunu wngya. A dolni agenda tamo, a dolni naimung tamo, abo se main kok. Narendra Modi ni naimung hinkhe Bharat no biswo ni ek number shoktidhor rashtra khainani. Ar birodhi rokni hinkhe nijera pradhan montri chawi power enjoy khainani. Chwng 10 bosor UPA sorkaro chwng CPM, Congress joto miliwi borok sason khaimani nukha. Pradhan montri porjonto jelo ma thangkha ek somoy Congress ni. Montri rok o five star hotel o tongo. Montri rok khali enjoy khaio. Chini Narendra Modi khe sao, "Na main khaunga, na kisi ko khane dunga." Orthat corruption bondo khai rikha. To bo din rat samung khaio desh ni bagwi, aro Congress CPM hinkhe din rat chao. Enjoy khaio. Aboni bagwi desh ni jonogon borok Narendra Modi no abar pradhan montri khenai, oro kono doubt kwrwi, kono sondeho kwrwi. Hambai.